Khrista zanc khou ruina meic gayna ta kumna thuanc riu da re. Sei hei ni kumna Ravguangc ruina nuhlou dat puna, aniu Ravguangc tuang latkaeng kathay nsam khang, kumna kaganv rey patloumei khang ta, aniu ta damcloumeipu kaipouc Ravguangc ta thuanc ku e. Asei hei kumna aniu tuang service hei, leader khang kumna lu lat swlou nimei tuang program hei swlou mak khe kalam kiu thu, kumna ai ni atuang online class hei kumna kahouh thau dat twna kumna edit sw khang tabui sw khang tei kumna kaganv hei chinmei pi zaeng khou ruina kumna Ravguangc tuang latkaeng na hei tiikuloumei tuang the. Meic gayna phutlou gay mak khe kumna next Sunday hei ruina program de gayna kumna kasiamhlou dat pun the twmei tei meic gayna khou kumna reyliangmei khou tithaymei tuang the. Sei thu aniu meic gayna Bible Ravguangc tuang latkaeng makum mata khatna khang makum chamlou lana mi hei ruina asei tuang tanduan khang swna thu luaimei sw puni. Aniu meic gayna makum chamlou nimei hei lwmmei twmei tuang lam khou katinna kumna kathay ta zauc khou, kumna lwmmei twmei tuang lam hei, kumna aniu kathay nsam khang Jakob rui hymei 2 tuang 14 khou ruina 23 nganv tei kumna aniu zauc khou, Jakob rui hymei 2 tuang 14 khou ruina 23 phou tei kumna zauc nchamlou khou, 14 khou ta kumna hylou e. Achana thiu, thowkumhmei rui kakhou lwmmei nai e twna sa laki, kataanv thu mak ge thei, hei tei rui tabui tuang gaeng tuang naina cho? Mi ramlwm tei rui kata kanlou ngam puni dina cho? Chana hamhmei thei tanpui, how thowkumhmei nsuai mbaanv khang khatni tuzang khang makna bammei kai khou kakhang kage naimei tei tiilou makna, gaytaanv, gayna tat tho, lwm tho, ngu tho twna kadilou tina, hei tei rui tabui gaeng tuang naina cho? Hei tei kumcna taanv kazauh makmei ramlwm tei thu theihmei de. Meic gaanvsaekc rui meic ganv khat khou lwmmei nai e, baihmei ganv khat khou taanv nai e twna sapui thei, taanv kazauh makna lwmmei kiu akhou lialou o, ai tu ataanv rui aramlwm lialou puni, twna ai sadaw puni. Ravguangc akhatna nai e twmei nang lwm e, hei tei nchumh the, ravsic nunc hei, hei tei lwmna ping kadun de. Hei mpangmei, taanv kazauh makmei ramlwm tei thu nsa de twmei, lialoumei tei la ni bu cho? Aniu pu Abraham ta ravchaptatmei e twna laaloumei tei lwm pi paan rui hapna, taanv paan rui hapna cho? Kamei rui Kanac mpouh Isak ta ravchap bam khou khaengpui paan rui hapna cho? Twna kumna thanmei tuang latkaeng ta hylou e. Kumna Jakob ruina mi tuang khou hyloumei hei khatni mi tuang khou lwmmei tuang lam khou kamei ruina nsiloumei hei kalam kathumh lwmmei hei kaza kathumh nai e twmei tei kumna Jakob ruina nsilou e. Mi hu khou lwmmei twna sa bammei ki tabui cho pi kan khou, kumna lwmmei hei kumna kathiak khat khou mei define sw nuh e. Lwmmei twna sa bammei kaba hei ganv khat tuang ngamv khou khatni ganv khat tuang pumtan khou ngangloumei ta lwmmei twna ni kumna sa nuh e. Ganv khat tuang pumtan khou kumna kata ganv khat tuang ngamv khou ngangloumei ta mi tei lwmmei twna ni kumna define sw nuh e. Kumna ganv khat pu akhang suang ngamv naimei, ganv khat pu akhang suang pumtan naimei pu khou ta ai ngangloumei ti hei lwmmei twna sa e. Kummei ti thu, ai rui nganglou ni pu hei ngamv naimei dai, ai rui nganglou ni pu hei pumtan naimei dai twmei ai kalam khou ta kathay kage nai e. Ai kamei tei thay nthan thik thiamna pumpang ai lwmlou nuh mak ge. Kummei ti thu aniu hei Ravguangc khou lwmloumei e tw ti thu Ravguangc tuang lam hei aniu guay kathay chui khang kage nai e twmei ni kumna how e. Kumna Ravguangc hei ngamv naimei pu e, pumtan naimei pu e twmei tei nang ai thay nthan thik thiak lana Ravguangc tuang ngamv tei thay lana aniu nganglou pi kan khou aniu ramlwmmei tang khin ni tu mak ge. Kummei sw kha aniu ramlwmmei mbu thau puni twmei tei kumna how e. Kumna na sei hei ai ruina meic gayna khou kumna share swlou nimei thu lwmmei ta sa bammei lwmmei, ngangloumei, Ravguangc khou ngangloumei hei kalam, kumna kaza kathumh nai e. Mi hei Jacob ruina kumna kalang kathumh tei kumna ta pa pa kamei tuang scripture portion khou tei kumna hylou e. Number one hei tabui ram lwm cho bi kan khou theihmei ram lwm twna sa e. Number one hei theihmei ram lwm. Verse 14 khou ruina 17 nganvna zauc kei the. Nang lwm tiki thu nang tuang taanv kazauh mak ge tei thu nang ram lwm ti heng sa de twna sa e. Ganv khat pu, kumna ke ta nang chana puna nunc, ndap tarina bammei, kumna ke the nsuai mbaanv khang makna bammei nunc ding kati nang guang lana, Ravguangc rui nang khalou puni twna nang gaychamv dinclou lana kaniw guay tei nkhalou mak ge tei thu nang ram lwm din sa de twna James sa e. Mi ba thu, muang na ruina nang lwm de twna nang muang na rui sana bammei tei, khatni nang taanv taanc pat mak ge thei mi ram lwm tei theihmei le khatna de. Lwmmei twna sa bammei hei latkaeng khang suang dai e. Lwmmei twna sa bammei hei ningting khang suang dai e. Lwmmei twmei hei action, aniu tuang taanv rui lian pat nina re twna kumna Jacob ruina kumna hylou, kumna aniu kadiloumei tuang e. Kumna lwmmei twna sa bammei hei gay taanv nang taanc pat mak ge tei thu nang ram lwm, Khrista khou nang lwmloumei, Ravguangc khou nang lwmloumei tei nsa de. Kummei zaeng khou ruina nang kiu lwmmei tw tei thu nang tuang gay taanv ni taanc pat ni de. Nang gay taanv taanc pat mak ge tei thu nang Christian sw lana, ai Christian sw lana, atuang gay taanv ai meic ram khou talou mak ge tei thu, ganv khat khang ai gay taanv talou mak ge tei thu, aram lwm hei nsa de twna kumna Jacob ruina kumna hylou e. Number one, lwmmei twmei hei theihmei ram lwm hei ni kumna nai bam bu e. Number two khou kum dat bo bi kan khou ravsic ram lwm twna sa e. Ravsic ram lwm. Verse 18 le 19 khou ta zauc e tha. Ravsic nunc guay hei Ravguangc hei thow cho twmei thay e. Ravguangc hei ngamv naimeipu e twmei kaniw lwm de twna sa e. Kum twna Ravguangc tuang ngamv tei kaniw thay lana ping kadun e twna sa e. Ravguangc tuang ngamv tei kaniw ping kadun e. Kumna Jisu Khrista zaengna khat kamei duithuak kaanv pat lana tarou luangc akhat khou, kumna meic ganv khat pu hei ravsic padikna gut bammeipu khat kumna souriu khwan e. Kumna Matthew chapter 8 tuang verse 29 khou ta mi ravsic nunc guay ta kau pa khwan e. Poubauhmei, Nazarethmeipu Jisu Khrista le, aniu ta ntaw nsina ta raylou ri o, twna khuksun kai lana Khrista hu kata ping kadun kamei ta how e. Kumna Ravguangc tuang ngamv tei kaniw thay de, kumna ping kadun e. Kummei sa Seitaan nunc guay tuang problem, ravsic nunc guay tuang problem hei kum bo ke, kaniw latpiu zi tuang. Heikumna na nganglou zi tuang. Ravguangc tuang ngamv khou ta kaniw nganglou zi the, Ravguangc tuang ngamv, Ravguangc tuang lat ta kaniw piu zi e. Kum ta pi zaeng khou ruina kaniw guay ti hei kumna condemn pat kan tuang e, kaniw guay ta ganv pat kan tuang e. Asei hei Christianmei aniu gay thang ni heikumna Khrista ta tu lwmlou, Christianmei the tu tu, tiki thu Ravguangc lat liam mat ta bammei ni mpeyna nai e. Ravguangc khou nganglou thay makna ta bammei ni nai e. Kum pi zaeng khou ruina nang ai Christianmei de, ravlwmmei de tw lana Ravguangc lat piu makna ta bammei, Ravguangc khou nganglou makna ta bammei aniu guay hei ravsic ram lwm le khena dat mak khe twna sa e. Kummei zaeng khou rui aniu ram lwm hei, akumh ram lwm lwm bam tuang cho, theihmei ram lwm lwm bam tuang cho, theihmei ram lwm twna sa bammei kiu. Lwm de lwm, muang sa na rui sa tiki tu nang tuang taanv hei taanc pat zan mak tw bammei tei hei theihmei ram lwm twna sa e. Number one. Number two khou ravsic ram lwm. Nang rav thu lwm tiki tu Ravguangc lat ta piu ni mak. Ravguangc khou nang nganglou zi, nang rana nang ning swna tat bammei, mi hei ravsic ram lwm e twna sa e. Kumna aniu ram lwm hei mi kanei khou gulou lak nina khang e twna kumna chak pat e. Kumna kathumhmei ram lwm hei kum dat bo ke, tipian thaymei ram lwm twna sa e, tipian thaymei ram lwm. Mi khou hei verse 25 khou ta kai the, Abraham hei kamei ravchaptatmei khatni Ravguangc rui kamei tei lwmnuhmei khatni kapammei swna kawmei hei tabui hang ni sa pui kang khou kamei kataanv kazauh lana kamei tat gu re, kamei lwmmei tei kataanv kazauhna tat gu re twna sa e. Kumna karu hana pa kai the, Abraham ram lwm kiu, Poubauhmei Ravguangc ruina Isaac tei kat tho, ravkhaeng la tho tw twna, kamei lwmmei le kazauh lana kamei action tei kumna taanc pat kan e. Ravguangc ta kamei lwmmei kiu, kamei katuang taanv rui lian pat kan e. Kumna Hebrew chapter 11, Ibrimei 11 tuang zauc key the, lwmmei tuang heroes nunc guay ta kumna nai the. Kum mi nunc guay hei zauc key the, kaniw ram lwm ta taanv rui na tilian pat kan e. Noah hei tingkangna bammei ganv khou tingriu puni the, kumna nangniw rana, nangniw ta gulou khang, nangniw hi kasiamh tho tw twna, kaniw, Noah hei hi kasiamh thau kan e. Lwmmei twmei ka, ai, tingguang puni, Ravguangc kalou kan tuang di ta, kamei tan tai mana bam mak e. Ravguangc rui taanv o tw twmei Ravguangc tuang latpiu lana kamei kumna taanc thau kan e. Kumna kamei latpiu lana hi ta ruai ta pi zaeng khou rui na, kamei ti hei lwm nuhmei twna chaklou kan tuang e. Rahab hei ni mangsangmei lu de. Kumna kamei hei, Israelmei nunc guay Ravguangc na maansei e, Israelmei nunc guay ta Ravguangc na kanlou puni twmei kamei thay e. Kumbi zaeng khou rui katuang taanv hei kumna tiki Israelmei ganei ta kamei rui na tidum kapna na, kamei rui na mi nunc guay ti hei kumna tiduaklou dat kan e. Kum tina kamei ti hei ni, lwm nuhmei khou kumna kamei ti hei ni list swloumei tuang the. Hei kumna Bible khou lwmmei twna sa bammei nunc guay hei kataanv kazauhmei sin the. Kumna Bible khou aniu guay ta sa hei katiuloumei ni, Ravguangc tuang, Ravguangc ta la tei nang lwmmei, Ravguangc ta lay ni the tw ti thu kalatpiu nina re. Kumna faith tw bammei hei, ram kanei involve e twmei ai kumna pary hei ni rana bam tuang e. Faith twna sa bammei hei, trust plus obedience. Ngangloumei khatni latpiumei, mi kanei rui na lwmmei tei tiipat tuang e. Faith tw bammei hei trust plus obedience. Aniu lwm nina re, nganglou thay nina re, heikum dat lana aniu kalat ni piu nina re. Aniu latpiu mak ge tei thu ravsic ram lwm de twmei James rui na kumna nthanmei tuang latkaeng khou nthan thiak thiak na hylou the. Kummei thu aniu ram lwm hei mi kathumh kak khou tabui ram lwm tei lwm bam tuang cho? Aniu guay theihmei ram lwm lwm bam tuang ni. Lwm tiki thu gay taanv tei taanc pat thay ma. Nang ram lwm, nang lwmmei tei nang muang sa na rui sa tiki thu nang tuang taanv rui taanc pat ma tabui ram lwm lwm bam tuang cho? Number 2, ravsic ram lwm. Mi hei kum da bo ka lwm tu lwm tiki thu Ravguangc tuang latpiu thay mak. Ravguangc tuang lat ta piu liau. Ravguangc tuang lat tei kathay ni ma. Ravguangc tuang ngam khou tei nganglou ni ma twmei nunc guay, kaning katha swna ta bammei nunc guay ti hei ravsic ram lwm twna sa e. Kathumhmei da rui na tipian thaymei ram lwm. Mi khou thu lwmmei tei tu kataanv taanc tho, kataanv taanc nimei tei Ravguangc tuang latpiu lana mata gunmei. Ravguangc rui na alatdanv piu de twna saloumei tei piu thuina ta gunmei nunc guay ta, mi nunc guay ta thu tipian thaymei ram lwmmei. Kummei zaeng aniu ram lwm hei tabui tuang area khou ta aniu guay lwm bam, tabui tuang zat khou ta aniu guay lwm bam tuang cho? Kazat kathumh naimei khou ta aniu tabui tuang zat khou ta lwm bam tuang cho twmei hei aniu rana aniu lungning katham ruina sa hei kumna katham ta zauc khou. Kumna aniu ram lwm hei phayding hei ding tip khang kage nai e. Kumna na Paul Washer twna sa bammeipu preacher akhatpu ruina sa e. Aniu tuang panty hei ganv khat Khristianmeipu ganv khat tuang panty tei le kida riu. Mi kida khatni thei nang khou ta mamamei pat puni, nang lungning simei pat puni. Heikumna zaeng rui nang mi tei kida riu, kata nang tuang panty hei Ravguangc tuang latkaeng khou kida o twna sa e. Aniu tuang panty hei baihmei nang Khristian o, mipu tu kumna tiki, mipui tu kumna tiki, mi kai tu kumna tiki, kida riu tiki tu Ravguangc tuang latkaeng la aniu tuang panty hei kida khou ni thei, aniu ram lwmmei mbu tha puni the twna sa e. Kum tei pi zaeng khou ruina Bible khou samei khatni Khrista ruina aniu khou kan samloumei hei tabui cho tw kang khou Ravguangc tuang latkaeng hei pa ling khang. Khrista hei ni Ravguangc tuang latkaeng king ni e, pa ni e. Kamei tingkum 12 na khou ruina Ravguangc tuang latkaeng king lana khatni Ravguangc tuang latkaeng kathayna thaumeipu e. Kumna scripture hei kamei mpeyna khang kumna thay thuk uimeipu de. Heikumna Ravguangc tuang latkaeng ta aniu Khrista luimei sw ni ta Ravguangc tuang latkaeng aniu ni kathay guang kena e. Khrista hei kamei kalummei tuang panty rui padikna gut kan de. Kumna zaeng khou rui aniu guayna kalummei tuang panty khou mbuna gut khang, kumna kathumhmei khou aniu gay taanv hei kumna mbuna taanv thau khang, mi hei aniu guay taanv nimei thau e. Heikummei kang khou aniu ram lwm tei kathay how pat puni, aniu ram lwm tei kataanv how pat puni. Bible khou hyloumei hei aniu lwmmei de tw the, mi tuang thay tei aniu guay lian pwkhou twmei tei kumna James Bible khou ruina sei hei kumna aniu thay tawmei tuang e. Kumna duina mi tuang latkaeng ruina meic gayna khou sei hei kumna mi khou ruina katiulouna luaimei sw ni the. Kumna sa kamei kumna aniu tuang ramlwm hei kumna number 3 khou ta lwmmei hei kataanv kazauh pala aniu guay ni kumna Ravguangc ramlwm, Ravguangc khou lwmloumei tuang lwn tei aniu guay lungclian pwkhou twmei tei meic gayna kumna duinamei tuang latsa ruina kum katiuloumei sw ni the. Guangnamei tuang Sunday khou ruina hei khou zu gayraimei tuang service hei kumna laa ta tow khang meic gayna kalwmmei le kazauh ruina khuay mak khang tho twmei tei kumna azat thana meic gayna khou kumna mi tuang announcement ni tiilou nina the. Kumna meic gayna ru khou Ravguangc ruina suaihiam daihmei tiiloumei sw kan di tho.